Ngithwale
Jesu nasinye asiko nakho ophakamile njengaye namunye kakho akakho bekile njengaye namunye kakho njengomsindisi nasinye asiko onqaba ungaye ezulwini naqhaboka uyazazi izinhlungu Who are these? 238. Ngobana badlula magagazi. Ngobana badlula magagazi. Phesheya kwamangcwaba bathitu. Jesu bedumisa behlanziwe liwudlu ibonabo bengena phakathi eJerusalem entsha behlanziwe ligazi lewudlu bengena phakathi eJerusalem entsha Yibo abaphathekayo kabi bema
langifihle isiqondi soesakho Nkosi Jesu ngiqhube Njenganithuliswa ungathuliswa ulwandle amanzi ayalalela uma uthi thulani wena mbusi wolwandle Nkosi Jesu ngiqhube Ngangondela okwini namasa yalalela wona esitha ukuphumla ngesifubeni bawo mangiswe wena uthi kimi ungesabi wena qhubeka mangiswe uthi kimi ungesabi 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 qhubeka bawo mangiswe wena uthi kimi ungesabi qhubeka ungesabi qhubeka Tis the blessed hour of prayer when our hearts slowly bend and we gather to Jesus, our Savior and friend. If we come to Him in faith, His protection to share. What a balm for the weary. Oh, how sweet to be there. Blessed hour of prayer. Blessed hour of prayer. What a balm for the weary. Oh, how sweet
mighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. You are holy. You are holy. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah.
I am your child. I am in need. I am your child. I am in need. Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs ke boela ke o amoela hape hoseng hwa letsatsi lena ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o re ntseng re le bapalla ona baratuwa ba rona o bakeng se nepahetseng hoseng hona mme ka nako ena ke nako yane monate ya thakatsa ka he yeo ke ba memang metswalle ya ka thuto ya lona ke eo he e tlo bapala hona jwale metswalle ya ka butleng ke lefe pina ya lona e monate e le lokisetsang hore le ikatametse ka pela di-screen tseo le tlo mamela mme Mama Shitisho mme Boitumelo Mashitisho ke yena a tlo re fa pale kapa thuto ya hoseng ona ka leleme la Sepedi ke Sesotho seo thweng ke Northern Sesotho le tla mo utlwa empa pina ya lona ke ena ikatametseng he. How do you feel when you went out the wilderness? Came out the wilderness, came out the wilderness. How do you feel when you came out the wilderness? Walking with the Lord. Walking with the Lord, walking with the Lord. How do you feel when you came out the wilderness? Walking with the Lord. How do you feel when you went out the wilderness? Came out the wilderness, came out the wilderness. How do you feel when you came out the wilderness? Walking with the Lord. Walking with the Lord, walking with the Lord. How do you feel when you came out the wilderness? Walking with the Lord. Dumedisa lebitso la Kriste Jesu wa tlang ka pelenyana. Le kgono re tlile go bolela ka pale eo re rutang ka fao re tshwanetseng gore re itukišetše Kriste wa tlang ka pelenyana. Leina la ka ke Mme Mashitišo. Mme ke tlo go le botša ka pale eo re humanago bukung ya Mateo kgaolo ya 25 temana ya pele go fihla temaneng ya 13. Mo re bala ka basetsana bao ba bego ba ile ba robala, bo mmanthokwana, basetsana ba go rata go robala. Bjale mo tabeng ye re humana go be go le moletlo kapa monyanya wa lenyalo o bo tlo go direga mantšiboa. Re tla gopola gore kwa ha bo Jesu nakong tšela mo bago ba dula gona manyalo a gona a ba dirwa mantšiboa. Gomme ge a dirwa mantšiboa batho ba sepela ba swere mabone gore ba kgone go ipshina ka monyanya, gomme ba seke ba ipshina la lefifing, ba ipshine ba bona ba bonana. Bjale basetsana ba e be le ba 10 ba le botsana ba apere ba yo kgatlhanetša monyadi. Bjale go ile gwa direga gore he monyadi yo a emetšwe a tšee nako fela go be go sa lebelelwa gore monyadi o tlo tšea nako e telele ka tselae a tle lata a latelwe. Aowa
be ba tshepile gore o tlo fihle ka nako gomme o bona go ne le basetsana ba bahlano bao ba bego ba se ba hlalefa goreng ke re ga se ba hlalefa ba ile ba re ge ba tšea oli le mabone a bona ba tšea oli ye lekaneng nako ya moletlo ya monyanya gomme ba bahlano ba bona ba ba hlalefile ka baka la gore ba ile ba tšea oli eo extra gore ge go ka direga gore monyadi a se ke a tla ka nako ba be ba na le seo ba ka kgona gore ge monyadi a fitlha a ba humane ba kgone go mmoga ke nnete go ile go a direga bjalo go a ba lefifi monyadi a latelo a ditelega a setle ka nako e ba go ba e golofetše ya ba gore ba swanetše gore bae ba khutše ba mo letele ba sepela ba robala bo manthokwana ka nnete ba robala e rile mogare a bošio go a bitšwa gore yo monyadi wa fitlha ge monyadi o le a fitlha go a tshwanela ke gore basetsana ba le ba tsoge ka pela ba itukiše gore ba kgone go sepela ba yo keteka ya ba gore bjale ge ba tsoga ba swantše ba tšhume mabone bjale bale ke le boditše go bona ba bahlano ba ditlaela ge ba re matlobula oli e fedile ga gona gore ba ka kgona go tšhuma mabone ba le ba bohlajana bona ba kitima ba tšama bona ba tšhuma gomme ba kgona go tšhuma ka maka la gore ba ne ba na le oli ka toko e ba bego ba e beile ba e beetse gore ge go ka dira gore nako e fete monyadi a se a fitlha ba be ba na le oli ba tšea ba tšhuma mabone he ba le bangwe ba le ba kwa bohloko ba hlomola pelo ka gore oli ga ba nayo ba ya ba kgopela ba bangwe ao hle re topeletšeng gore le rena re kgone go keteka ba re gaowa ga o kgonagale gape re ka se kgone go le topeletša le rena re tlo šalelwa ke oli ya shota lena re le tšheletse sepela le ba ithekela ya lena ka ntle kao he ya ba sono ka nnete ba se kgone gore ba ka sepela ba ipshina ka monyanya ba sepela šibale ba tšwela ka ntle ba re bonya ka oli napile ba le ba bohlale ba tsena le monyadi ka mola ka holong ba ipshina ka monyanya ba ipshina e rile mona go le bose ba le ba sepela ba kokota monyako ba re yo re fitlhile re khumane oli monye mokete a re go bona gore lena ke le tsebe sepela le ka se re ipshina ka ntlong le latla le latetšwe latlhantše le re bulebulela gaowa ga re le tsebe yo napile ba palelwa ba ke go ba phathing ba se ipshine ka monyanya wa lenyalo ya ba ge ba tswaletšwe ao pjale ke nyaka gore re lemogeng go ne le dintlha tšeo ke ratang gore re di lebelele ya pele ke monyadi bridegroom monyadi ke mang monyadi ke Kriste wa tlang ka pelenyana o nyala mang o nyala phuthego o nyala rena kereke bao re mo letileng gore atle pjale mabone ona ke eng mabone re tla lemoga gore mabone a nako ya kua a be a dirwa ka mogopo gomme mogopo o na le setshwaro handle gomme ka gare ga setshwaro se go tšhelwa oli go napile go tšeiwa lešelana la lokelwa ka gara oli go lantšhiwa ka mola lantšhiwa mogopo wa kurumelwa o mongwe wa sekhurumelong go na le moletjana phatlhanyana mo go ntšhiwang lešelana le ke lone le tlo go fišwa gomme la dira lesedi bjale sa mathomo ge re lebelela mogopo
ke nna le wena. Mogopo ke nna le wena mo Modimo a tšhelago moya wa gagwe, gomme moya wa Modimo o emetswe ke oli. Bjale go raya gore mo maphelong a rena re tshwanetse re phele maphelo a nang le oli, ka baka la gore ge Kreste a boya, oli ye e tshwanetse e tukiše mabone a tuke mabone. Gomme go tuka ga bone re go bona ka eng? Re go bona ka mediro eo re e dirago e tsamaišanago le oli e lego moya wa Modimo. Bjale go a direga gore ka nako e nngwe re nagane gore ka baka la gore re dumetše go Kreste re napile re lokile. Haowa, ga go bjalo. Re tshwanetse re oketše ka oli, re make sure gore moya wa Modimo o ka gare ga maphelo a rena. Gomme re tlo bona bjang? Re tlo bona ka maphelo ao re a phelago. Maphelo ao a re a phelago a bontšhang gore moya wa Modimo o kae? O ka hara maphelo a rena. Gomme e re ge mokgonyana e le go Kreste a etla, ga tla a lebelela, o tla humana moya wa Modimo o halalelang o le ka hara maphelo a rena. Gomme a re tšea ra sepela le ene ka baka la ge re na le dimelo tšeo di swantšhanago le yena. Bjale moya wa Modimo o dula ka gare ga motho wa dumetšego. Gomme motho yo o napile a be a ikemišeditše kapa a emetše go tla ga Kreste. Gomme ge Kreste a etla o tlo humana motho a mo letile, gomme a mo tšea a sepela le yena a ile kopana le tatagwe e lego Modimo Ntate. Ke a tshepa gore ka moka ga rena ge re dumetše mo Modimong, re tlo dira ka mešogo fela gore moya wa Modimo o be gona ka hara maphelo a rena, gore ge Kriste a etla re seke ra humana re le ka fasana, eupša re humanwe re eme re tile, re mo letile, gore re seke ra ikhumana re swana le basetsana bale ba ditlaela ba go hloka oli ya ka thoko ye tlago ba thušago ka nako ya mohla Kriste a ditelegile. E ka re Modimo a ka re thuša, re eme re le mašole, re eme re le makgarebe a bohlale a ganago le oli a emetšego Kriste wa tlago ka pelenyana. Ke a leboga Modimo a le tšegofatše bana ba ka, a le tiiše. Amen. Mohi ya motle, ke tshepa hore he lona thaka tsaka le natefetswe ke pali eno ya mme Mamashitišo ye monate eo a re etseditseng yona ka leleme la Sesotho, seno sa Leboya e leng Northern Sesotho kapa Sepedi. Nna ka nnete ke hlonolofetse, ke natefetswe ke thuto eno, mme o tla utlwa gore e amana hantle le ya moruti le tshedi a tla a bua le gona hona jwale. E re he ha re kwala tshebeletso ena ya hoseng hona, ha re kwala tshebeletso ya hoseng hona he, e re ke tle ke kwale ka thapelo he ngwaneso, ha re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate wa mohauhelo, ntate wa morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re tla ka pele ho wena re o leboha ka thuto e monate eo re fileng yona ka molomo wa mme Mamashitišo. Ke tshepa hore ntate o tla re thusa rona re le bana, le rona batho ba bagolo ba neng ba mametse gore thuto ena e ke ahe hole dipelong le dikelellong tsa rona. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le maatla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ka nako ena he bana beso, thuto ena ya rona ya hoseng ena e tsamayang le mmino
e fihla pheletsong ha e etsa tjena. Jwale re movela karolong ya bobedi ya thuto ya kgolo ya letsatsi lena moo moruti a santse a eme le moholo ka nqane. Video ena ya fela ha e fihla mona. In 2 minutes moruti le moholo ba tla be se ba le malala-a-laotswe ho tlatla o arolela ditaba tse ba o tshwaretseng tsona hoseng hona. Ho fihlela nako e tlang ha nna le wena re teana, Morena Modimo a dule a ntse a o hlonolofaditse.